gyd yn barod ar hyn yn y elfen. So, ni hefo blawd, banana, oilew llusau, cinnamon llai, ddŵr a sugar. So, gawn ni dechrau. Nawr ni'n mynd i cael yr banana a mission e gyd lan. A nawr ni wedi gorffen wneud hynna. A nawr ni'n mynd i roi y blawd, sugar a cinnamon yn i'r bowl. A pan hi'n neud e, ni'n mynd i roi tipyn bach mewn. Tipyn bach. Mae'n cael y bil. Fi'n credu hyn yn gormod. Bach o wyl llusau. Hynna yn gormod. Ie. Hynna yn banana. Fi'n anghofio. I'm really satisfying. Hyn mynd i blasu yn neis. Things.